qab tas tas li lauj. Tej thaj chaw no mas zoo nkauj tiag tiag, kev lam yuav tau ib tug hu nkauj mas ntshe zoo sab tas tas li lauj. Tuaj tsev xwb tuaj. Koj tseem tham txug dlaab tsi na? Kuv tab tom tham txug tias kuv yuav ib tug nam tub hu nkauj no na. Koj lub suab tham pem laug li koj hu puas tau nkauj na? Kuv hu nkauj tau zoo kawg thiab ho, mas kaus neeg ho cov suab yog peb no zoo noog kawg. Yog li koj twb nrhav tau tus nam thaij thaij nam los? Tseem tsis tau, yog koj pom tau tus twg mus kawm tiav los no koj kuj qhia kuv, tus mais nws tuaj ua tus thaij nkauj rau kuv a. Kuv muaj ib tug phooj ywg, nws paub thaij nam hab mas kuv mam li paab hu tuaj thaij rau koj. Li nrhiav tsuag tsuag na, kuv maj dhau, nrhiav tau los. Alo, Vab Tsuas los? Yog mas. Hnub no mus dab tsi xwb? Nyob xwb. Nyob xwb, yog tsis ua dab tsi ces tuaj paab npawg Nab Qaa Nkaj Yug thaij movie no. Thaij li cas na? Hais koj kuv tuaj ces thaij ib yam koj thaij thaij xwb mog. Hais tias thaij nkauj no mas. Kuv thaij kim kim, kim kim es puas tsawg lab no? Ob peb lab li hos. Ob peb lab. Ob lab los yog peb lab na? Ob thiab peb os. Ob thiab peb los tau. Hais tsib ces kuv kam lawm. Yog koj thaij tiav mas peb thiaj li muab nyaj os, thaij tsis tav mas tsis muab nyaj. Ua li mas. Ces tuaj ceev ceev xwb os, txhob tuaj mam mam, nws npawg Nab Qaa Nkaj Yug nuav mas maj ua movie li. Ya xwb mas. Ces ya hab. Ua, yus ya tsis dhau no kawg lawm. Mus qhov twg ne? Ua cas tuaj ceev no npawg Pob Tsuas, nim koj hais yog npawg Pob Tsuas xwb. Muaj zog, muaj zog, muaj zog, muaj zog, muaj zog, muaj zog, muaj zog. Tuaj twb tsis muaj zog li tam sim muaj zog kiag lawm. Kuv tuaj ceev kawg, kuv ya nkauj tag tag ho. Koj tuaj thaij nkauj rau kuv los? Koj tuaj thaij nkauj yuav puas tsawg lab na? Tham thiab tias ob hab peb nws sub puas yog? 30, 40 puas yog? Tsib puas yog? Muab tsis ua ntej. Kuv tseem tshuav 5000 kis no thiab mas. Npaj tau ntev lawm, tsuag tsuag kuv maj maj hu. Npaj tau ces kuv thaij thiab na. Lub no thaij xwb yom. Tus no koj tus tub txib rau koj. Yog mas. Tsuag tsuag kuv maj maj. Kuv ntev ntev ko. Ua lam qos voos. Tuaj tom no thaij kuv. Sim sim zog tau sob. Tau na. Suav txog peb cov mas thaij ib yam lawv cov thaij nas tiag tiag ho. Tsuag tsuag mas. Ib, ob, peb, es thaij. Ua ntsej muag nroog nroog mas. Twb tsis yog nkauj tshwm sab, nkauj qhua sab. Lub siab yus los tau vaj tsev txom nyem, daim ntawv phem yus tau los tsis muaj li lub. Tus neeg pluag pluag yus tau los tsis muaj dab tsi, luag thiaj li saib yus tsis muaj nqis. Thaij kuv, ces tsuas yog tej rawg yus ib zaug los tseem yog txom nyem me ntsis. Ua muaj ib hnub es kuv dim txoj kev lwj siab, mam li nyob tau tiag. Neeg nyob yeej xav ciaj xwb tsis xav tuag. Cas koj qis txhuv li na, thaij kuv qhov chaw tsim noob neej thiab. Koj yuav koj txoj nkauj no nyuaj thaij dhau. Koj los ne, koj ntiav nws ntiav li cas na? Hais nws hais tias nws qis txhuv los no. Ntiav yog koj ntiav na, koj kuv pab koj nrhiav xwb, kuv yeej tau ntiav os. Nws qis qis txhuv, qis txhuv los thaij twb tsis tiav twb tsis them nyiaj ne. Ib tsam tsis tiav kuv muab 5000 xwb ho. Yog li ces kuj muab kiag 5000 rau es nyiag mus nyiag tas xwb. Twb tag lawm ces thaij thaij tsi. Nyiaj los, nyiaj los wb mus tsev. Kuv tsis nrog mej nyob lawm, kuv mus lawm. Tshuav nyiaj. Tus no kuv mam muab nyiaj koj. Thaij tsis tag ces kuv muab daim tsib phav thiab na. Nyiam. Txoj kev cia siab tias ua tub hluas nkauj ces poob saum roob qauv ntsuag lawm lauj.